Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Welcome ha aton online FDS para ha bulan han July 2024. An aton title han FDS amo an Ipanalo ang Kinabukasan. E ha letrang E. E dash panalo. Ipanalo ang Kinabukasan. So, ano an pag-intindi naton hini nga letrang E? Ano ini hiya nga shortcut or acronym? So, E is for electronic. So, an karugsigon hini, an aton topic yana, mahitungod han advancement han technology. Parte ini han paggamit hin, ano, high-tech, parte hit cellphone. So, specifically han online bank transactions. Okay. So, maaram ba kamo nga an aton cash card in usa na hiya nga transaction account? Ano an karugsigon han transaction account? Ibig sabihin, an aton cash cards, diri la hiya for withdrawing, no? For withdrawal han aton kwarta or cash grants. An aton 4Ps cash card, usa na hiya nga transaction account nga diin pwede na naton hiya gamiton na pambayad hin bills, o transaction hin pambayad hin bills, pagsisend hin money ha iba nga bank accounts, ha iba nga electronic wallets, ngan hin pwede na gihapon hiya for savings. Okay? So, pwede na kamo mag-deposit. So, kay ano kita nag-iiristorya hini? Ano an aton purpose? So, an purpose han aton FDS yana nga maintindihan naton an gamit ngan hin importansya han paghibaro hit aton kalagayang pinansyal, an aton financial status. Okay, so, iiristoryahon gihapon naton dinhi an importansya han pagbabudget, pagsisave. Ngan hin an kahalagahan ng pagkakaroon ng transaction account. Ngan hin kun ano an mga gamit hini. Okay? Ngan iistoryahan gihapon naton kun ano an durudilain nga klase hin digital bank accounts or electronic accounts. Sige. So, before kita mag-start, ano it iyo mag-aram? Ano it iyo naiisip pag sumiring nga electronic transaction, electronic bank transaction? So, naiisip dayon naton ano? GCash, Maya, ano pa? Mga bank accounts, Land Bank, ano pa? PNB, ano pa iton dida? BDO, DPP. Okay, so durudilain ito hiya nga bank accounts nga kun diin nakaka-transact na kita online. Ano? Union Bank. So, pwede na naton magamit an aton bank account pinaagi hin cellphone. Makagbayad na kita hin bills, makakag-send na kita hin money, makakag-bank transfer. Okay. So, kay ano kita ini mag-iiristorya yana? An aton pag-istoryahan yana, an aton, an pros and cons. Kumbaga, an advantages ngan disadvantages hin pagkakamay-ada hin transaction account or pagkakamay-ada hin electronic bank account. So, di ba an aton Land Bank cash card or 4Ps cash card, usa na hiya nga transactional account. So, paparehas na hiya hin GCash, Maya, ngan han iba nga mga bank accounts. May-ada ngani yana bag-o, di ba, an GoTyme. Okay, so, ibig sabihin, pwede na naton hiya makadto kita ha Robinsons or kon diin man nga pwede makagamit hin online transaction, pwede na naton gamiton an aton cash card. Pwede iton hiya gamiton for swipe or pwede through online, pwede na kita magbayad. Online payment, kon may-ada ka baraydan nga pananglitan, kanan kuryente or tubig, di ba, online, pwede man online transaction. So, pwede na ito nimo magamit. Mag-i-enroll ka anay hin online account. Or di ba, i-check naton an aton account online. Okay. So, ano it advantages hini nga aton electronic bank account? So, pinaagi hin aton electronic bank account. So, nasiring didi nga mas nagiging safe kuno an aton pag-iipon. Oo. Kay ano kuno ini importante an aton transactional bank account? So, mas tiyak ang seguridad ng ating pera or ipon. So, paano naton mayayakan nga tiyak or mas sigurado kita han aton kwarta? Kay ano, nakikit-an naton, muro-minuto, pwede nimo makita, mache-check nimo online an imo kwarta kon aada pa. Kon ano it nasulod, kon pipira it naiiban, okay? So, mas madaling malalagyan at mawi-withdrawhan. So, pwede ka magsusulod hin kwarta through bank transactions. Kon may-ada magse-send ha imo hin kwarta, diri ka na makadto ha Palawan. Ano, diri ka na mapila didto. So, adi na la kita online. Oo. Magse-send-send na la kita. Or ikaw, kon may trabaho ka, diri ka na malakat, magawas, para la mag-send hin kwarta. Gagamiton mo na an imo transaction account. Okay? Ano pa? Maaaring kumita ng interes ang perang iniipon. So, kon magse-save kamo, kay di ba magagamit naman naton an aton transaction account, pwede na kita mag-deposit, magse-savings. So, may-ada iton hiya interest. Di la kita maaram kon pira an interest niya per annum. Okay? So, unlike hit nagbubutang la kita ha alkansiya, kay waray man ito iya interest. Di ba? Ano pa, mas nakaka-access kita ha iba-iba pa nga serbisyong pinansyal. So, dakong gamit actually hin bank account, online bank account. Kay high-tech naman gud. So, kon may-ada ka mga pananglitan, mapalit ka hin ticket, hin flight ticket, oo, pwede na. Online transaction na la. Mapa-book ka hin hotel, accommodation, online transaction na la. Sagad na iton hiya, okay? Maaari mo itong gamiting pangbayad ng bills o bayarin at hindi kinakailangan i-withdraw ang lahat ng laman ng account. Okay, so amo iton hiya. So, in case may-ada man kita payout, so, pwede la, diri mo hiya wi-withdrawon nga tanan para iisipon mo, magse-save ka para diri maubos nga tanan an kwarta. Ikakada mo la hiya. Kon kailan mo la gusto hiya gamiton, kon may-ada la kinahanglan or pambayad gud la hiya hin kuryente. Amo la it im paggagamitan. Diri mo kinahanglan i-withdraw nga tanan. Kay an natatabo ha aton, giniisip naton, "Ay, i-withdraw ko ini tanan kay bangin mawara or, oo, bangin kaunon, diri na makukuha," di ba? Amo it aton pag-isip. So, diri iton hiya. Savings account naman hiya, diri iton hiya mawawara. Okay? Maaaring makahiram ng pera batay sa pangangailangan at assessment ng financial service provider. So, may-ada iton hiya ha mga transaction accounts, pwede ka makautang. So, di la kita maaram hinin aton ha Land Bank kon makakahuram kita hito. So, pwede la kita mag-inquire ha Land Bank. Okay. So, ano an gintatawag nga digital literacy? So, ibig sabihin nito, may-ada na kita kakayahan nga kakayahan sa ligtas na makagamit ng tamang impormasyon at kasanayan para mabuhay, matuto at malibang o makapagtrabaho gamit ang makabagong teknolohiya at internet o mga bagay na digital. Ibig sabihin, kumbaga, free ka na. Diri ka na hadlokon paggamit hito nga mga online transactions, diri ka na mauuwat. Kumbaga, ligtas ka na kay maaram ka na, okay? Sa madaling salita, matatawag kang digital wais kung ikaw ay nakakagamit o nakakasabay sa paggamit ng mga social media at digital banking applications. o electronic money. At meron ka ng kaalaman na matukoy kung may kaduda-duda sa mga nababasa or nakikita online. So, maaram ka na mag-identify kung hain iton hiya it tinuod nga hindiri, di ba? Kay bangin scam ito nga imo na-receive nga text. Ginpindot nimo adto, naging kawat an imo kwarta. Nawara na didto ha imo bank account. May smartphone ka na, maaram ka na gumamit para malayang makagamit ng online applications. Sumusunod sa mga tamang gawi online at tinatawag na netiquette. Okay. So, for example, huwag ibibigay sa kahit sino ang iyong password at one-time PIN. Ano one-time PIN or OTP? So, one-time PIN, na-expire ito hiya. Ginte-text ito hiya ha imo han system or han machine. Kay dapat naka-register an imo number, diri mo ito hiya pwede ihatag ha iba. So, pananglitan, may maaro ha imo, may kaistorya ka nga, "Ma'am, taga Land Bank gad ako," sugad ini. Maaro ako an imo one-time PIN. So, never ito nag-aro an bank account, aw, an mga bangko, never ito hira maaro hin imo one-time PIN, never ito hira maaro han imo password. Okay? So, kun kinahanglan man gud an imo password, di ikaw mismo an magta-type. Okay? So, never kamo maghahatag ha iba nga tawo hito. Okay? So, kailangan ikaw gud la iton magamit. Ito nga one-time PIN, di, never mo ito isi-send ha iba nga tawo. Okay? Kay amo ito nai-scam kita. Okay? So, ano ang gagawin kung ikaw ay nabiktima ng fraud or scam? So, pananglitan, na-scam ka gud. Waray ka na nahimo. Na-send na an kwarta, adto na. Ano it imo himuon? Gin-click nimo, may nag-text ha imo. "Ma'am, an imo gad ini, may problema gad an imo account ngadi ha Land Bank, ma'am. I-click adi nga link." So, dito, may na-receive ka, imo gin-click ito nga link or masiring nga, ano pa it iba nga mga scam. Okay, so pananglitan, gin-click mo ito hiya nga link, so adto na, nalimas na an imo kwarta ha imo bank account, online bank account. So, ano an imo hihimuon? Idokumento ang lahat ng naaalala mo tungkol sa nangyari, kung ano an imo mga nahinumduman, igsurat, kay igre-report mo ito hiya. Isurat kun hin-o an imo ka-transaksyon, kun ano an ngaran han kumpanya, ngaran han tawo nga imo kaistorya, impormasyon han pamumuhunan, at iba pang nakakatulong na impormasyon. So, kun ano it imo mahatag nga information, igsurat iton hiya. Ngan mareklamo ka didto ha Security and Exchange Commission or SEC. So, igre-report mo ito hiya ha Enforcement and Investor Protection Department. Ngan pwede ka gihapon umaro hin bulig ha NBI or ha police. Okay? So, ano pa it mga iba nga scam? Upod na gihapon ito hiya han mga Facebook, may mga Facebook page nga, for example, scam na gihapon ito han GB, nagpapanggap hira nga GB, official GB store. Ngay-an, kay ginhimo la ngay-an ini an Facebook, diri ngay-an hiya an official nga GB store. So, pananglitan, nagbayad ka na pa gud hito, tapos waray umabot ha imo nga item or an umabot ha imo nga item diri asya. Tsinelas an umabot, diri GB nga sandal. So, pwede mo ito hiya i-report ha NBI, ha police, ngan ha SEC. Okay? So, ano pa? So, usa gihapon nga rason nga nag-iiristorya kita hini. Mahitungod han aton pag-iimpok or pagsi-save hin kwarta. Okay, ngadto kita pag-istorya hit pagsi-save. So, paano kita makaka-save? Ano, paano kita makaka-save? So, number one, an ginyayakan ha aton permanente, iglalain naton, igse-separate, iga-identify kun ano an wants ngan hin need. An imo la gusto ngan hin imo kinahanglan. So, iglilista mo iton hiya. Una na la. Sige. So, kun ginlista mo na iton hiya, imo na iton hiya huhunahunaon. Oo, kun gusto mo ba talaga ini, Kinahanglan mo gud ini or imo la ini karuyag? Okay. So, ano pa nga tip it aton? Di ba, masiring ito nga ginuuna dapat an savings kaysa han mga expenses. So, pananglitan, pira it sweldo, minimum? Pira it nakukuha kinsenas, mga 7K, 7,000, ano. So, an tendency, an nahihitabo ha aton, ginuuna naton an aton mga paraliton, ano, paglista. Ta kay ada nahahalo an iba nga diri ngay-an kinahanglan. Mga, kuan ba, makakahulat pa. Diri pa kinahanglan yana dayon, ASAP. Di pareho it pagkaon. Okay, so, it hihimuon kuno naton, supposedly, tip iton hiya, ha? So, uunahon mo an savings. Pananglitan, 7K it imo nakukuha kinsenas. Magta-target ka kung pira an imo igsi-savings. Sidngon ta, okay, magsi-savings ako hin 2,000. So, may bilin ka nga 5,000. Ano? So, hito nga 5,000, ada mo na kukwentahon kung ano it im mga paraliton, ano it im mga garamitan. Okay, sidngon ta, grocery, pambalon hit kabataan, puro pasahe. Okay, so, amo iton hiya. Ada ka na mag-a-adjust. Diri kay ig-uurhi naton an savings. Kay damo ta it nalilista nga, "Uy, kailangan ko pumalit hin kuan. Kailangan ko pumalit hin bag-o nga bag. Kailangan ko pumalit hin kuan." Diri naton ginuuna an savings. Ginkakalimtan naton or gin-uurhi naton. Diri kita nakag-savings kay masiring nga, "Waray ako pan-savings yana kay iparalit ini hin kuan. Paralit ini hiya hin bag. Iparalit hin sapatos. Kailangan ko hin bag-o nga sapatos." Okay? So, what if kaya naton mag-iban hit aton mga ginlalaanan? No? Or ada naton makikita kun makakagtipid ba kita? Magtitipid kita, pananglitan imo budget ha pagkaon niyo, 5,000. Pero kun hunahunaon nimo, kikitaon mo it im grocery list, ano it im pinamamalit? Urog an chicheria. Ano? Urog an chicheria. Ano pa iton dida? Chicheria, damo. Mahal na an chicheria yana. Mga biskwit, damo. So, kun diri gud kinahanglan, okay? Usa gihap kasi ito nga tip nga nabaroan ko. Pananglitan may bata kamo, ano, 5 years old. So, it nahitatabo kasi iton, pag may pagkaon, nakita man ito hira, ginbibinalik-balik. Pero actually, kun waray hira nakikita, diri man gud hira magkikinaon. Kay it iba, kasabiran naman la. Although mahal gad it biskwit ha, ano, kay may patong na ito ha tindahan. Pwede siguro, kun mapalit kamo, diri naton i-display permi. Ano? Kumbaga, kun maaro hira, amo la an paghatag. Diri kay gindi-display naton, kay bisan diri gud hira gutom, sige nira kaon. Okay? So, ano pa it mga ginpapalit naton nga mga diri importante or kaya naton nga bisan waray ito hiya? Ano, or igse-set aside naton. Ano it mga maglako? Malako ha grocery naton, pan-adlaw-adlaw. Kape. So, pananglitan, kape nimo, usa ka sachet, usa ka adlaw. What if magtunga na la kamo it im asawa, usa ka timpla hin kape, tunga kamo? Ano? Pwede iton. Or tulo kamo nga magtutunga. Kay it aton man la, pagdimdim la, kay ginbibiling la naton an rasa. Ano, diri man kinahanglan gud nga usa gud ito iya katasa nga imo giniinom. Kay danay ngani, diri naton na ginuubos. Ano? Nuhuwad la. Okay, ano pa? Or bangin pwede nga stick-stick la kita, diri kita han mga 3-in-1, kay mahal naman an 3-in-1. Ano? Tagpira 3-in-1? Ano pa it mga maglako? Ha toothpaste, actually, ha toothpaste, diri kinahanglan dako. Ginsusugad naton kadako. Actually, it advice talaga ito, pea size la, sugad la. Kay ano, pag ginkuan mo ito niya, ginsugad man imo toothbrush, ano, toothpaste, pagsugad mo ito, nahuhulog la ito. Nahuhulog la ito niya. Kung pwede man, kung gusto nimo, limpyo talaga it im baba, it im ngipon, mautro ka na la. Kaduha nimo nga pa-toothbrush, di ba? Diri kinahanglan nga damuon nimo, di ba, an nada ha advertise nga gindadamo niyo pagbutang. So, diri kinahanglan. Nahuhulog la ito, di ba? Bantayi daw ha imo pag-toothbrush. Nahuhulog la ito lababo or CR. Okay, ano pa? So, hunahunaon naton, ano it mga pwede naton tipiron? Okay? Ano pa? So, usa na ito niya nga tip, okay? So, maka-differentiate na kita ha need ngan hin want. Danay sinabid-sabid la naton, ano, nga mga fudgy bar, kuan, pero diri man gud, kaya man gud naton bisan waray ito. Or kung kailan la naton kailangan hin snack, or may-ada man ngani kita mga saging-saging, kay ano magpa-fudgy bar ka pa nga mahal na an fudgy bar yana, tagpira, tag-otso. It Milo, tagpira na yana, it Milo, tag-otso, pero diri na sugad karasa. So, siguro ngadto kita hiton quality, no? Isipon ta gihapon an quality kay mahal na yana an biskwit, tagpira, mahal na an biskwit. Kun mapalit ka la hin turon, busog ka na, it biskwit, tagkuan, diri ka pa busog. Ano, sinabid-sabid la. Kun nakaon man kamo hin aga udto gab-i, why not nga diri na la magbiskwit? Kun diri gud kinahanglan, ano, maupay na la an aton pagkaon. Upayon na la an pagkaon han aton kuan. Kan-on nga hin tuhay nga sura. Okay? May utan, okay? Ano pa? Sige. So, kun magsi-savings kita, kailangan kuno masunod kita hin SMART. Ginga-guide kita ha. SMART. SMART. Specific, measurable, attainable, realistic, and time-bounded. So, ha Tagalog, usa-usahon ta ha, specific, kumbaga tiyak, particular. Oo. So, ginkukuan naton kun ano gud an aton goal. Pira gud an imo goal. Sugad pagsi-savings, goal gud nimo 2,000. So, 2,000 gud an imo goal. Ta kay, ano it imo himuon para ka maka 2,000? Sigon ta kun goal ito nimo, okay, magtitipid ako yana hit akon allowance. Sugad didto, harani, duha la ka eskina an iyo eskwelahan, magbabaktas ka na la. Ano, para ka makatipid. Okay, one way ito hiya. Sige, para ma-achieve ko an akon goal, maka 2,000 ako in savings, nga for the whole year, amo talaga tak goal, kada kinsenas, amo tak hihimuon. Ano, or diri ak mag-iinsnakon. Mahulat ako hit udto. Kay danay sinabid-sabid man la, mahulat ako hit udto, gab-i, amo la tak pagkaon. Di na ak magpipinamalit hin mga chicheria, mga chocolate dida, okay? Tubig na la anay. Ano pa? Hin-o. Specific kun hin-o an maghihimo hito nga butang. Ito nga imo goal. Kun hi ikaw, ikaw la ba? Or bug-os nga pamilya api hit pagplano, hit pag-save. Bangin sige it im pagsinave, an im asawa waldas, an im asawa adto hit bulang, an im anak sige la online shopping. So, ano man adto? Diri daw maupay, ano, nagpipinaniguro kan imo la. Okay, so mas maupay, gini-involve naton an bug-os nga pamilya. Okay. Ngadto kita M, measurable, or nasusukat. Oo, amo na adto. Magkano kuno? Magkano? Ano an sukatan han imo goal? Paano mo masisiring nga na-achieve mo an imo goal? Okay, so specific nimo nga ginbubutang 2K. 2K gud an imo goal. Diri pwede nga magkulang. Pananglitan ito, sinsilyo an imo kuan. Agoy, kulang akon 50. Okay. Magtitipid ako usa ka semana para ako maka, an akon, maiban ako tak allowance, igkakadto ko didto. Ano? Sugad ito nga pagkuan, mindset. Okay, ngadto kita A, attainable. It kaya naton maabot. O, pwede ito an napagkasunduan. Ano't mga gin-iristoryahan niyo ha pamilya? So, amo iton hiya. Ngadto kita R, smart. R, realistic or makatotohanan. So, paano naton makakasiring nga makatotohanan? So, ano it imo mga steps para mahimo mo ito hiya nga imo goal? Okay, so amo na ito, magtitipid ka, magpaplano ka na. Hit Lunes, ano tak papaliton? hit kuan, ano tam igsusuray yana nga, so, nanay ha, nanay. Okay, it amon budget namon usa ka semana amo ini. Sigunta, kuan, usa ka semana, 1,000. Ano tak igkukuan? Or sigunta 500. Ano tak papaliton nga utan? Tagpira it sayote, tagpira it kuan, okay. Di ba? Sugad ito. May plano, diri kay pataka la kita kun ano la it kuan. Di la kita, sige la hugot hin kwarta, hugot. Di ka nasabot, kun nakadto an imo savings, nagamit mo na gihap an imo savings. Di ba? Kay masiring man kita, "Ah, may kwarta pa man ako, an masalin, savings ko na la." Ta kay sige ka la hugot. "Ah, sige, may kwarta pa man ako. Be, kuha na la ngadto pitaka." Oo, sige lang kuha. "Ah, may kwarta pa man ako. Palit ngadto hin kuan, palit hin kuan, adto na." An savings, naapi gihap paggasto. Okay? Ano pa? Time-bounded, may nakatakdang panahon. Hanggang kailan isasakatuparan ang layunin na ito? Kun may goal ka nga for 1 year. Okay, so for 1 year, amo it im kuan goal. Hit katapusan hit tuig, amo it im pag-abri it im alkansiya. Pananglitan sugad ito, di ba? So, ito niya, financial plan ito naton. Okay? So, magsi-savings kita. Ano it im plano ito nga im savings? Okay? Plano naton an savings. Ano it im target? Ano it im project? Diri kay, "Uy, naka-savings ako." Aanon mo man iton, kuan. Ah, mamamalit la ako na akon mga bado, kuan. It bado, ada la ito. Kun kailan la importante, kay iton, kun permanente ka la magpipinamalit, "Ay, gusto ko ini, yana nga kuan, kay damo la it uso." Kada bulan, sige ka lang palit, mga mine, mine, mine. Ada la iton dida. Pero ano, damo na it im bado, pero waray ka kinakaon. Damo it im bado, pero ano, may emergency. Ano it im gagamiton nga kwarta, waray ka kwarta. Okay? It may-ada nimo mga bado. Ano, magpinamaligya ka pa hin bado, hat imo kuan, may emergency ka, ta kay kun masiring nga, ginamit mo naman ito, kay ano mapalit, di ba? Or bagat babaratuhon la iton, di ba? So, why not mag-savings kita anay before hito nga mga waldas? Okay? Before, tas mapalit la kita kun kinahanglan gud, kun may mga okasyon. Diri kay kun baga, sinabid-sabid la, "Uy, mahusay man ini." Ipakiana anay it im kalugaringon, makadamo kun kinahanglan mo gud ini. Or angay mo ba ito iya unahon? Kay may-ada ka pa iba nga baraydan, adi may klase na. Di ba? So, hit aton financial plan, amo na ito, upod an aton pagbabudget, upod an pag-savings, ngan hin pagplano kun ano it at gagamitan. Okay? So, tutumanon ini naton nga aton plano. Okay? Diri kay igwawaldas la naton. Kay sayang daw aton imo pag-savings, ano, kun katapos-tapusan, imo la nga ginwaldas. Okay? So, dapat may-ada ka maupay nga project. Pagbabago ng iyong financial plan base sa inyong mga naging karanasan. So, may-ada man gud kita mga panahon nga nagsasayop kita hin desisyon. So, pwede la kita mag-adjust. Okay? So, dapat sugad ini sunod. Or, diri na ak magsusugad ini kay an hadi, amo ini, sayop ngay-an adto, di ba? Waray ka na-save. Okay, so, babag-ohon na naton an mga barag-ohon. Okay? So, ano pa? Siring pa man, kapag may itinatanim, may aanihin. Sige. Magsi-share ako tak, ano, experience it online transaction. Nagamit man gud ako online transaction, ano, mga kuan, GCash, bank transfer, GoTyme, Maya, okay. So, ako, as my personal experience, okay gad ito hiya, dakon gamit, no? Kay, usahay kun busy ka, busy ka lagi, diri ka na nakakagawas, di ka nakadali-dali. Makuan ka la, masiring ka na la, ma-send na la ako, di ka na mapadara, ano, di ka na mapila. Okay ito hiya. So, ano pa, pros and cons. May-ada kasi gihapon ito ya fee, di ba? It mga online bank transactions, may-ada fee. So, pananglitan, magse-send ka to another bank, Land Bank to BDO, Land Bank to GoTyme, Land Bank to GCash, Land Bank to PayMaya. May transaction fee, mga 15 pesos kada transaction. So, iban na gihapon ito iya. Pero kun ha imo, kun hassle talaga iya, okay la ito iya. So, ginsumatan ko la kamo para maaram kamo. Ngan magin wise kamo hit paggamit. Okay, so ano pa? Kun magba-bank transaction kita, pananglitan, waray sulod an imo bank account, ano, susudlan mo pa. So, pagpa-cash in, may bayad ha mga tindahan. Actually, ha, kun GCash, waray iton hiya bayad ha Palawan, waray bayad ha LBC pag-cash in. GoTyme, waray bayad kun ha Robinsons Supermarket, department store, pag-cash in. It may bayad usually kasi pagka-cash out. GoTyme, waray bayad cash in, cash out ha Robinsons department store, ngan hin supermarket. GoTyme nga account, ha. Pagka-cash out it GCash, may bayad ha mga tindahan, ngan kun diin pa Cebuana, Palawan, may bayad siguro iton hiya. PayMaya, amo gihapon, may mga bayad iton hiya. So, ginpapasabot ko la kamo para maaram kamo, kay bangin kasi nahiara la kita hin send-send la. So, may-ada niya positive, may-ada niya negative nga aspect. Ano? Ano pa ba? So, an iba liwat, actually, pwede hiya na maging negosyo. Maupay hiya nga negosyo kay in demand naman gud ito hiya yana. Uso naman gud ito yana. Kay mga online selling, okay? So, kun ha iyo, sa tingin niyo, maupay it iyo pwesto, damo it namimiling hin or harayo an mga cash-inan ha iyo, pwede kamo magnegosyo, okay? GCash. Mga cash in, cash out, PayMaya, GoTyme, Land Bank. So, may pundo ka ha imo account, may-ada ka la liwat pundo nga cash ha imo. So, maupay ito hiya hit may mga tindahan, okay? So, kumbaga, papalibuton mo la an imo kwarta. Kay kada may mapa-cash in ha imo, may mapa-cash out, may ganansya ka na, okay? So, kita na la kamo ha internet kun tagpira iton iya fee para ma-guided kamo kay iba-iba man gud it fee. So, usually it iba, pag, ano, 1,000, it iba sukot 10 pesos, it iba 2,000, o it iba 2,000, 20 pesos, it 1,000, it iba 30 pesos, depende han demand ha iyo lugar. Okay? So, tip la iton hiya pannegosyo. So, ano pa, based ha akon experience ha, it iba kasi, nadiri hin ginwi-withdraw tanan it kwarta. Gusto nira ada la ha bank account. Ano, kay para diri nira nagagasto. Okay? Amo it ira ginhihimo. So, ha akon nga part, diri hiya na-work ha akon. So, baliktad it natatabo ha akon. So, mas gusto ko it gin-withdraw ko na la nga tanan it akon kwarta in case sugad hito may salary ako, kun pira talaga tak budget. Okay? Kay nadiri ako nga bagat may sulod it akon bank account kay sinelpon man gud ako. So, bagat feeling ko extra money ko hiya. So, diri ko hiya nahihimo nga savings. So, okay. Siguro ha akon, tip ko gihapon ha, kay nasasabid kasi ka sa usahay, makita ka, "Uy, may sale. Uy, may ano," di ba, mga live-live, mga mine-mine. So, kun may sulod it akon bank account, it tendency, it natatabo, ginggiginasto ko lugod hiya, ginkikinuha ko, "Uy, may sulod pa, may-ada pa ako 500, uy, may kuan." So, magma-mine-mine pa ako. So, amo iton. So, mas maupay siguro ha akon, pagdisiplina ko ha akon self, igwi-withdraw ko an akon, pananglitan nagsweldo ako, i-withdraw ko hiya, babatag-batagon ko kun para diin an akon mga gagastusan. Tapos, kun para ha akon savings, ikakadto ko talaga hiya ha, may-ada man ako, kuan, co-op. Ikakadto ko talaga hiya co-op. Adto man la iton hiya passbook, di ba? Para diri ko hiya nawi-withdraw. Okay, diri ko hiya papabay-an ha akon online bank account. Kasi, pag nabo-bored ako it gab-i, nagpipinangita man ako iton mga kuan, pagkikita ko nga may sulod ba tak ano, gingiginamit ko lugod hiya. Okay, so, based ito na akon experience, pero iba-iba man kita. So, kitaon ta la kun what works for you, what works for me, kitaon ta na la. Ada na la iton ha iyo, pero amo iton. So, kinahanglan may disiplina kita kada tagsa. Okay? So, hopefully, sana damo hit iyo nabaroan gihapon han akon gin-share yana nga aton FDS. Ngan, sana mag-start na kita pag-save, kay di ba, maaram man kita nga diri kita forever adi ha 4Ps. Okay? So, partner gihapon naton pag-save it financial institutions for insurance, Cebuana, Oxy. Okay, so, ayaw kamo pag-alang pag-abri hin account, ha, pag-abri hin co-op, kay ano, for emergency purposes. Okay, may insurance kita, bis ano mahitabo, kita as parents, di na magpoproblema tat mga anak ha aton. Okay, or madisgrasya kita, may-ada kita accident insurance. Okay, amo it gamit ito. Kay waray man kita pan Saint Peter, di ba? Simba ko, pero realistic speaking, okay? Practical na kita, di kita masabot it panahon. Ano pa? Emergency purposes. Okay, nasakit an imo anak. Kun member ka hin co-op, madali-dali la, no? Pwede ka la maka-loan. Sigon ta pagkabuwas, maririlisan ka na. Okay? Diri ka na, di ka na mababaraka, maghinagilap ka pa hit kuan, five, six, mas dako lugod an tubo. Or mag-iinutang ka nimo madi, mas dako an tubo. Kukuhaon pa nimo cash card. Ano? Nakaprenda pa. Diri pa maupay, ano, kay government property baya ito. So, may punishment baya ito niya. Pwede pa kamo matanggal ha 4Ps. Okay, so pwede kita mag-start hinay-hinay pag-savings, card bank, okay gihapon ito hiya para gudti-gudti la. Oxy, partner ito hiya naton. Cebuana, Palawan, may-ada gihapon ito hiya insurance. Okay, so kun permanente kamo nagamit hin Palawan, pwede gihapon. Okay, PHCCI. So, okay ito hiya. In case of emergency, okay ito hiya kay pan-repair, may calamity, pwede kita mag-avail hin calamity loan, okay? Narub-an kamo hin balay, nagbagyo, o, di ba? Di ka na magpoproblema. Mahuram ka na la. Importante, maaram kita magbayad. Amo man la ito niya. Waray problema it pag-utang, kay normal it pag-utang. Ngan survival skill it pag-utang. Kaysa hiton iba nga diri nangungutang, diri namimiling hin paagi, pinanggugutom na la, or simba ko, mamamatyan na la kita hin anak, kay emergency, waray ginpa-ospital, kay nahadlok, waray kwarta, nahadlok makagastos. Okay, so, yana, kinahanglan wise na kita nga mga 4Ps, diri kita magpapaluya-luya, okay? So, hinaot unta, maghinay-hinay na kita pag-achieve hin maupay nga kinabuhi. Buligan ta tat kalugaringon, waray iba nga mabulig ha aton, okay? Damo nga salamat han pamati. Please share the word, okay? Thank you. Bye!